En lo más profundo de un valle verde y silencioso, donde las colinas parecían hombros gigantes dormidos bajo el sol, vivía un perro llamado Braco. Braco no era un perro cualquiera. Su pelaje, una mezcla de marrón tierra y blanco nube. Siempre estaba un poco desordenado por el viento del campo, tenía orejas largas y caídas que se movían con curiosidad ante cada sonido, y su cola era un látigo de alegría que nunca dejaba de moverse. Pero lo más especial de Braco eran sus ojos, dos luceros de color miel que reflejaban una lealtad tan antigua como las propias colinas. Su compañero era Mateo, un hombre de manos fuertes y arrugas amables, talladas por el sol y el trabajo. Cada mañana, antes de que el primer rayo de luz tocara la cima de las montañas, Braco ya esperaba junto a la puerta de madera de la pequeña casa de piedra. Sus patas golpeaban suavemente el suelo, impacientes. Juntos recorrían los campos. Mateo caminaba con paso firme y Braco trotaba a su lado, con la nariz pegada al suelo, descifrando los secretos que la noche había dejado en la hierba. Olía el rastro de los conejos y el perfume de las flores silvestres. Su trabajo era sencillo, pero vital a vigilar, que ninguna oveja se alejara del rebaño, que ningún extraño se acercara a la casa, y lo hacía con una dedicación absoluta, porque el mundo de Braco giraba en torno a Mateo al mediodía. Cuando el sol estaba en lo más alto, se sentaban bajo la sombra de un viejo roble. Mateo compartía su pan y su queso con Braco, y le acariciaba la cabeza mientras le hablaba en susurros. Braco, con el hocico apoyado en las rodillas de su amo, escuchaba atentamente, entendiendo no tanto las palabras, sino el cariño que las envolvía. Por las tardes, mientras Mateo reparaba cercas o apilaba leña, Braco se tumbaba cerca, observando cada movimiento, siempre alerta. El crujido de una rama seca o el vuelo repentino de un pájaro eran suficientes para ponerlo en pie, con las orejas tiesas y el cuerpo en tensión. Cuando la luna reemplazaba al sol y el valle se llenaba de los sonidos nocturnos de los grillos y las lechuzas, Braco se acurrucaba en su manta junto a la chimenea. El fuego pintaba sombras danzantes en las paredes y el calor del hogar era el abrazo que cerraba cada día. Su lealtad era un río tranquilo que fluía constante y profundo. Puro un otoño. Las hojas no fueron lo único que empezó a caer. La fuerza de Mateo también comenzó a desvanecerse, como la luz en un atardecer nublado. Un día ya no se levantó al alba, se quedó en la cama, con la respiración lenta y una palidez que preocupó a Braco. El perro se acercó y apoyó su cabeza en el borde del colchón. Gimiendo suavemente, sus ojos de miel se llenaron de una pregunta que no sabía cómo formular. Los días pasaron y Mateo no mejoraba. Ya no había paseos por el campo, ni pan compartido bajo el roble. El silencio en la pequeña casa se hizo pesado. Braco recorría las habitaciones, de la cama de su amo a la puerta y de la puerta a la ventana, esperando una señal, un gesto, la voz que lo llamaba a empezar el día. El cuenco de comida de Braco empezó a quedarse vacío con más frecuencia. Sin el trabajo de Mateo, el sustento escaseaba. El hambre se convirtió en una molestia constante en su estómago, un nudo que le recordaba que algo iba muy mal. A veces, olía el rastro de una presa en el bosque cercano y su instinto le gritaba que corriera, que cazara, que sobreviviera. Pero entonces miraba hacia la casa, hacia la ventana de la habitación donde descansaba Mateo, y un lazo invisible lo retenía. Otros perros del valle, al verlo más delgado, le ladraban desde lejos, como invitándolo a unirse a sus carreras por el campo, a buscar comida en otros lugares. Pero Braco no les hacía caso. Su lugar
estaba allí. Una tarde, una tormenta barrió el valle, la lluvia golpeaba con fuerza los cristales de la ventana. Braco se estremeció, no solo por el frío, sino por un sonido débil que venía de la habitación. Se acercó y vio a Mateo intentando incorporarse para beber un vaso de agua que estaba en la mesita, pero sus manos temblaban y no lograba alcanzarlo. Braco, sin dudarlo, se acercó a la cama. Con mucho cuidado, empujó la jarra de agua con el hocico hasta que quedó al alcance de la mano de Mateo. El hombre lo miró, y en sus ojos cansados brilló una chispa de gratitud. Con mucho esfuerzo logró beber. Luego su mano buscó el pelaje de Braco y lo acarició débilmente. Fue solo un roce, pero para Braco fue como si el sol volviera a salir en medio de la tormenta. El hambre seguía allí, y el frío también, pero el calor de esa caricia era más fuerte. Braco se acurrucó a los pies de la cama, sintiendo la respiración lenta y constante de su amo. Ya no vigilaba los campos ni el rebaño. Ahora, su única y más importante misión era vigilar el sueño de Mateo afuera. El mundo seguía su curso. Las estaciones cambiarían, la hierba volvería a crecer y otros perros correrían libres por las colinas. Pero dentro de esa pequeña casa de piedra, el tiempo se había detenido. Solo existía el vínculo silencioso entre un hombre y su perro. Braco permaneció allí, a su lado, con el estómago vacío, pero el corazón lleno. Su lealtad no era una tarea ni una obligación. Era simplemente quien era. Y en el silencio de esa habitación, su presencia era la promesa más fiel. Un faro de amor incondicional que brillaba hasta el final. Moraleja: la verdadera lealtad no depende de las recompensas. Enseñanza: ser fiel implica permanecer incluso en tiempos difíciles. Pregunta: ¿eres leal solo cuando recibes algo a cambio?